تجي لي في فور شوف موتيفاسيون خليه هذا ابيض يا ولادي اخر مره خليه هذا ابيض ما تبدوش كل شيء يلعب شكون ما يلعبش شوفوا البلاسون كون في السوق في الجرادان ساعة بكره نعمل في المستقبل نجم واحد ما يلعبش ونجم واحد يدخل الماتش نجم يلعب جمله تو il aura la chance d'aller pour la Coupe d'Afrique. Pensez à l'équipe, pensez au drapeau, pensez à la Tunisie, pensez à vos parents, pensez à tout le temps que vous avez sacrifié là. Pensez à tous les moments difficiles passés. Et en demain, Inch'Allah, ça va être un moment inoubliable. Ok. واضح نحن كيشيل الكل منخاف اي واحد عنده لاكين في مخه ومتقلق ما لعبش ولا مش تيتولير ولا مش رومبلاسون à écarter. Tout le monde doit être là pour le Rodou. C'est un match coupe, match final. Soit tu gagnes la coupe, soit tu perds. Qu'est-ce qu'on doit faire? On doit être solidaire. Et là, l'état d'esprit, le hachim هذا. واضح؟ Vous êtes prêts? إن شاء الله ربي معانا. يلا. La dernière séance avant le match de demain, on a gagné contre la Libye et là demain Inch'Allah on espère gagner tous ensemble pour pouvoir se qualifier pour la Coupe d'Afrique. Et tout le monde est motivé, tout le monde est concentré. On a bien travaillé avec le coach et Inch'Allah ça va le faire. Et la victoire aussi. شفت الاجواء المباراة اللي فاتت خلتنا اكثر دخلنا في الحسابات دونك مازال لنا ماتش ان شاء الله الاولاد الكل كما شفتوا حاضرين موتيفي بقدرة ربي ان شاء الله نفرحوا التوانسه الكل مباراة مصيرية الاولاد حاسين بالمسؤوليه ان شاء الله نكونوا في الموعد ان شاء الله غدوه ونفس كما المنافسين الكل حضروا له كما يلزم ان شاء الله اهم حاجه نكونوا حاضرين في الماتش باقل الاخطاء ان شاء الله يعني التسليم يكون حاضر ان شاء الله مربوح ان شاء الله.